Assalamualaikum, Buya. Buya Pin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuaklah. Buya. Allah. Buya. Ko yang dari ma? Surau Al-Ikhlas, Buya. Oh, Surau Al-Ikhlas. Al-Ikhlas, ya. Yang di Batang Tabik? Iyo, di bawah, Pak. Oh, di balakang. Iyo. Iyo. Baa kaba? Cek ado. Cek. Cek salang. Piang lai tahu. Iko, Buya. Ha. Kami kan ka maadoan acara Maulid Nabi di Surau Al-Ikhlas. Dijatuah tanggal 20 lah. Tanggal bara? Tanggal. Piang panitia. Sabanta, sabanta. Telepon lah. Waalaikumsalam. Ya, dari ma, Pak? Ya. Oh, Tebo. Iya, Tebo, iya. Maulid Nabi. Tanggal, awak, acara awak tanggal bara tu nah? Tanggal 28 lah. 28. 28. 28. 28, ya. 28 iyolah dulu urang. Ndak bisa ambo kok lah. Ndak bisa diundur. Acara tu ndak bisa diundur. Ndak bisa, ndak bisa diundur, Pak. Ndak bisa, Pak. Ndak bisa, ya. Oh, yang di Tebo ko ndak bisa diundur, ah? Yo, kok inyo adalah dulu tibo tadi, ya. Iyo. Ya. Memang ndak bisa diundur, ya? Ndak, ndak bisa, Pak. Ya, ndak bisa. Ndak baitu doh, Pak. Ilang lo aka ambo, Pak. Jadi mangecek bana lah, Pak, jo urang ko, Pak, ya. Ya, badan ambo sorang ni, Pak. Halo, Pak. Yo, awak kan lah dulu, Pak, tanggal 28, Pak, tu, Pak. Ah, acara Apak se undur. Iyo. Soal kami ko panitia lah sudah, lah rapek sado, Pak. Iyo, Pak. Adil bana. Ndak bisa lah, Pak. Ko acara kami ko, Pak, lah 2 tahun yang lalu diapoan, Pak. Tu ah. Panitia lah rapek sado kan, Pak, gitu ah. Ndak putuih dah awak maapoan-apoan tanggal tu, Pak. Iyo, awak ketua masalah, Pak. Ah, jo ketua, Pak, ngecek, Pak. Ah, Pak. Halo. Waalaikumsalam, Pak. Iyo, Pak. Dari pagi kami ngecek ka samo Buya tu, Pak. Iyo. Iyo, Pak. Lemah. Lemah? Ayo, Pak, ko Buya tadi, Pak. Ah, tanggal bara, Pak, jadinyo yang tanggal 28 tu ndak bisa dah. Ah, 31. Ah, jadi 31 lain ndak dapek tarimo. Ya, ya. Sabab tanggal 30-nyo ambo ka Lampuang. Ah, jadi. Jadi, Pak, jadi. Waalaikumsalam. Jadi tanggal 27, Pak. 28? 28, ya. 28? Iya. 28, ya. Tapi perasaan awak tadi, Buya, mandanga urang tu mintak deh tanggal 27, ya. Awak kan tanggal 28. Tanggal 27 urang tu tadi. Eh, lah taundur lah, tanggal 31. Tapi bialah. Tebo kan jauah. Bisuak, Pak, ambo tibo di Sitiung ceramah lo lu. Tibo di Pulau Punjuang ceramah lo lu. Banyak malakik. Itu kan jauah. Oh, itu. Sahari tu anam kali tu Maulid Nabi. Liek kan, Pak. Ha, makanlah. Karupuak urang Pakanbaru bawa tadi. Oh, urang Pakanbaru mari deh. Pakanbaru, nyo baturuik kamari. Ya, Tebo tadi bialah, biar jauah. Bawa musala, Buya. Iyo. Ah, bawa salah. Kawan-kawan banyak di musala. Bawa salah. Buliah, kuah buliah mintak, Buya? Salang pidang, Buya. Ajo kuah-kuah sakali. Iyo. Beko anta dek, Buya. Beko anta, Buya. Salang pidang. Pakaian baa, remaja masajik. Baru tiko. Awak pulang kuliah tu, Buya. Tu awak langsuang kamari kan. Oh, tu. Pulang kuliah. Yolah. Nah, Buya. Musala, musala di hari A tu. Ya. Jadi, jadi, Buya. Jan sampai ndak tibo lah, Buya, Buya. Iyo. Yo, pokok sahari manjalang tu ka anam, Buya, baliak. Yo, nah. Yo, beko ndak tibo lah, Buya, kan, baa lah acara. Yo, Buya kalau bajanji, bajanji. Iyo. Iyo, iyo. Iyolah, Buya, itu sajo, Buya. Jadi, jadi. Itulah, jan sampai talambek ndak tibo, Buya, bisuak. Iyo. Iyo, iyo. Nah. Baliak ke, iyo. Tu, Buya. Iyo. Ah, tu lai ado, masih ado masalah? Ndak ado doh, Buya. Ndak ado doh? Jadi, singga itu sajo tadi. Itu yo. Iyo. Sampai itu kami kamari. Iyo. Iyo. Sampai ngecen apo tadi tu. Berarti ndak ado masalah lah yo, ndak ado nan ka dikecek lah yo. Ndak ado lah, Buya. Lamo lai. Astagfirullah. Pulang lah, Dok. Ha. Tapi ya. Jadi, jadi. Si lu, Buya. Jadi. Jadi, hakikat nan kito ambiak di dalam manjadikan Nabi sabagai contoh dan suri tauladan, baa awak tabaok pulo dek Nabi Muhammad. Sifat awak, perbuatan awak, tingkah laku awak tabaok. Ndak jauah panggang pado api. Solat Nabi, awak solat pulo. Babuek baiak Nabi, awak babuek baiak pulo. Lah, ambiak hikmahnyo mamperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tu ambiak. Jadi, ndak ciek datang-datang ajo awak dengan peringatan Maulid Nabi ko doh. Ambiak pelajaran. Ah, nan bisa kito baok pulang. Jan masuak suok, kalua kida, jan. Kan ado hikmahnyo. Awak maadoan ceramah Maulid Nabi bantuak iko ko, Pak-pak, musti ado nan bisa awak baok pulang. Kau jan batanyo, "Ah, ceramah ustaz malam tadi, deh, ya rancak, ya rancak ceramah ustaz malam tadi, ya rancak." Rancak nan tabaok pulang. Suri tauladan dari Rasulullah, baiak baa awak mancontoh sifat Rasulullah. Amalan baliau baa, baliau barumah tanggo baa, barbangsa, barnagara baa. Kalau ndak ka sarupo Nabi Muhammad bana, mudah, ha? Sakurang-kurangnyo awak maarah ka situ. Siang ko, ikolah dulu pangajian kito. Panjang-panjang bana ambo ceramah, libak. Mohon maaf atas segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Terima kasih banyak, lah baundang kamari, ya. Yo, sama-sama, Buya. Yo, Buya. Permisi dulu. Buya. Yo, Buya. Lah ndak ado nan tingga, ya? Nanti, ndak. Ndak ado, Buya. Nah, ya. Ndak ado, Buya. Yalah, assalamualaikum. Yo, waalaikumsalam. Ya, elok jalan. Eh, agak apo kini, yo? Lai pirang yo rami tibo, yo? Duo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ado kunci ambo tingga, Pak? Kunci a, Buya? Kunci motor. Kunci motor? Ado, Pak. Ado, di ma Buya latakan tadi? Di siko perasaan tadi. Siko pi awak siko duduak tadi. Iyo. Tiko nak. Eh, iyo, astagfirullah. Maaf, Pak. Iyo, iyo, Buya. Iyo, Buya. Elok jalan, Buya. Iyo. Ih, sadonyo takumpua. Nampak masajik kan? Iyo. Iyo, Buya. Masuaklah kas. Iyo, masuaklah kas. Oh, inyo gagah benda tu, Honda, Buya. Mangen Honda. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, dari ma? Sehat, Mak. Alhamdulillah. Dari ma, Mak, tadi ka? Ambo kan sudah ceramah di musala. Jadi? Cuman, antah berang ko lah urang musala ka ambo, antah baa. Nyo baa masalah tu, Mak? Sudah ceramah, berang jo urang lai. Ah, salah tu. Ndak. Oh, itu. Sabana mah, kalau kategori masuak ulama ko, kalau sipek ulama ko ado, harus ado nan ampek palakaro dinyo mah. Nan partamo, ulama ko kalau mangeceknyo, iyo raso mandanga dakwah urang dek nyo. Baitu pun kok aniangnyo zikir, kok bajalannyo di amparan sajadah, kok mancaliaknyo ka urang, mamparatin urang nyo tu, raso dapek rahmat urang dek nyo ndak. Nah, Mak sampean sabanta ko nan baiak dak? Kan nan elok lah Mak sampean. Iyo. Baon ka diri awak lu, Mak. Diri awak aja lo baru urang dibina. Dak sumbarang-sumbarang mangaji suak doh, Mak. Yang syariat se nan Mak palajari, hakikatnyo Mak baolah ka diri Mak. Baitu pun makrifatnyo, didudukan ciek-ciek mangaji ko, Mak. Dak amuah sekadar mahapa suak doh, Mak. Mak kan lah bagi ceramah ka urang. Kini cubo Mak ikhlas lai, baraja ikhlas Mak lai. Lai bisa Mak model tu? Ah, iyo, Dek. Dicubo lah. Nah, karajolah dak Mak model tu. Nan ka datang, benahi diri awak, Mak. Kalau pingin maaja urang, aja diri awak surang tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siko, Buya, gitu. Lai. Wah, tadi kami kan apo lupo tadi tu, nak lupo. Ah, ndak apa. Ambo lah ikhlas. Kuah. Ambo lah ikhlas, ndak apa. Hah? Ndak apa lai. Iko lah dari rundingan kami di sinan lupo tadi. Oh, iko betul. Memang tiap apo. Jadi, lupo tadi tu. Iyo, lupo tadi. Sabananyo ndak masalah tu, ndak ado. Oh. Iyolah, bagi netizen tu kemari. Jadi, jadi, jadi. Iyo, Buya. Yo. Wah. Yo, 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 bro. Baliak lu ka surau. Yo. Kalian nampak Mak tu? Kalau awak ikhlas, Mak, kan tibo yo nyo, yo. Iyo, iyo. Iyo. Baa kaba? Baa kaba? Rolling and action. Ko, Buya. Ha. Kami kan ka maadoan acara Maulid Nabi di Surau Al-Ikhlas. Ka maadoan acara Maulid Nabi di Surau Al-Ikhlas. Di jatuah tanggal 20, apa? 8. Oh, tibo. Iyo, tibo. Maulid Nabi. Tanggal, awak tanggal bara, Cina? Tanggal awak? Tabayang itu. Lu lagi majar galak. Awak tanggal bara, kira-kira? Bayang awak. Kelera punya. Ah, acara Apak se undur. Yo. Tu kami ko panitia lah sudah, lah rapek sado, Pak. Yo. Adil bana. Yo, nyo ndak awak ketua, Pak. So, itu masalahnyo, Pak. Aku jago-jago ketua, Pak, ngecek deh. Kompor-kompor aja. Kompor-kompor. Kan lawak. Jadi tanggal 27 awak. 28. 28, yo. 28? Yo. 28. Itu dek jauah, ndak bisa nyo turuk. Kan ado jalan. Pokok surialah undur, pinyo tanggal 27. Biasolah, itulah, Pak. Biasolah, nak. Biasolah, tanggal 31 kan. Tanggal 27, lah undur. Indak, persiapan. Bolak-balik atau gajah, soalnyo jauah di Tebo. Iyo, Tebo. Iyo, enggak, orang. Enggak, orang. Tapi aku tak, enggak. Tahu. Itulah, Pak. Mereka penonton tu, Pak. Itulah panah memang.